Hola, ¿qué tal mi gente? En esta ocasión le toca el turno a nuestro teclado Corsair K70 Mark II, edición especial. Llevo ya un tiempo atrás de este teclado y al fin ya lo tengo. En nuestro canal te mostraremos las características más importantes para que sepas si es lo que realmente buscas en este 2022 o no. Y sin más, mi nombre es Brian, bienvenidos a Technology Gaming RGB y comencemos. Como es habitual, el teclado de Corsair K70 MK2 edición especial viene embalado en una caja de cartón gruesa de color negro y amarillo, en cuya cara frontal podemos ver una imagen del teclado y sus principales características destacadas, dejando la parte trasera las características técnicas. Como ya es de costumbre en el canal, vamos con el unboxing, mientras vemos la belleza de esta caja y procedemos a quitar el sello para poder abrir la caja. Y ya desde aquí podemos notar la calidad que esta marca usa para sus periféricos. Hasta el momento, este es el teclado más top y más caro que he tenido de la marca. Y sin duda, esta primera impresión es increíble. Al abrir la caja vemos el teclado en sí en una envoltura de plástico, con el cable del teclado en el compartimento recortado de cartón de arriba. Los accesorios están alojados en capas separadas del embalaje de cartón. Es el mejor que he visto. Tenemos el manual, también tenemos una envoltura de plástico y un reposamuñecas extraíble. También en envoltura de plástico, el reposamuñecas es totalmente de plástico, pero con un acabado suave y agradable al tacto. Es como si fuera con hoyuelos, lo que evita que sea resbaladizo e incómodo. El cuerpo del teclado completo está hecho de aluminio cepillado, lo que le da un acabado y una textura realmente impresionantes. Sin embargo, las teclas de color blanco le dan un toque diferente, por supuesto. También cuenta con la misma fuente ampliada que vemos en otros teclados modernos de estos tiempos. Las letras grandes son agradables y claras de leer, e incluso en el color blanco, pero significa que puede pasar más luz LED desde la fuente RGB. Las teclas son de PBT. Pero, ¿qué significa eso? Para hablar claro y preciso, significa que es de doble inyección. De nuevo, ¿qué es eso? Entremos en un poco de detalles. Cada tecla se fabrica dividida en dos, la tecla y luego la letra. Luego unen ambos, y no como los teclados con las teclas de ABS, que son las que conocemos de toda la vida, que solo se fabrica la tecla y viene todo impreso, lo que hace que con el pasar del tiempo se le borre la letra a cada tecla que usamos con frecuencia, en especial a los gamers que usan mucho la tecla W, A, D, S, entre otras teclas, como fue en mi caso con mi teclado anterior. Este teclado lo que lo hace especial son sus teclas de PBT, su material de construcción y su color único dentro de la marca, ya que en otros teclados más caros como el K95 Platinum, estas teclas de PBT no están presentes, por lo que debemos comprar el pack de teclas adicional y cuesta alrededor de $40 y el teclado cuesta $200. Así que por $179 que cuesta este teclado, tenemos las teclas de PBT incluidas. Para los amantes del gamer, este teclado tiene los interruptores de tecla mecánicos Cherry MX Speed, los Silver, que proporcionan la fiabilidad y precisión, con un accionamiento rápido de 1.2 mm, 100% anti-ghosting con rollover de teclas completa, con una frecuencia de actualización de 1 milisegundo. No importa cuán rápido sean tus acciones en el juego, cada pulsación de tecla se registra correctamente. Es tan sensible que sin darme cuenta mientras juego, dejo el dedo cerca de una de las teclas, ya sea la de espacio o la de moverme, y se acciona. Esto es perfecto para jugar los juegos de carrera, ya que presionando poco o mucho acciona la velocidad, igual girando a la izquierda o a la derecha. Algo que sí me fascina es que tengamos teclas multimedias y dedicadas en un teclado, ya que hay muchos teclados caros y modernos que no la incluyen. Tenemos a la izquierda el botón de los perfiles. Tenemos 3 perfiles integrados con 8 MB para almacenar todas las funciones y programaciones. Esto es útil para cuando te llevas el teclado a otro lugar y no tengas el software de Corsair instalado. Lo puedes usar con tus funciones que programaste en tu software iCUE. Tenemos un botón de iluminación con 3 niveles de brillo. Tenemos una tecla de bloqueo de Windows que más adelante mostraremos sus detalles. Tenemos el logo de Corsair RGB personalizable. Tenemos el indicador LED del teclado numérico, también de mayúscula y de la tecla de scroll. Tenemos la tecla de silencio, la tecla de stop,
la tecla anterior, siguiente y pausa y play. Y por último, la rueda de volumen infinita que todos amamos. Para mí, este teclado es de lo más hermoso que ha fabricado Corsair. Low profile, lo que significa bajo perfil, y lo que han hecho es hacerlo lo más bajo posible en comparación con otros teclados de la misma marca que son incluso un poco más alto y más robusto. De lado podemos ver lo que les digo, y con las teclas flotantes. En la parte superior tenemos un USB adicional para conectar nuestros periféricos USB, y por esta razón es que nuestro teclado lleva ese cable grueso mallado en nylon y al final se divide en dos. El logo lo describe, uno el teclado y uno para el puerto USB. Dale la vuelta al teclado y encontrarás que incluso en la parte inferior se ve bastante bien. Hay dos canales de enrutamiento de cable, así como 4 bases de goma para evitar que el teclado se mueva, y esa goma está alrededor de sus patas para tener una mayor altura e inclinación. El reposamuñeca también encaja en su lugar y también tiene 3 pequeños agarres de goma. Y hablando un poco del RGB, sin duda, es el mejor teclado de Corsair si hablamos en ese aspecto, ya que al ser de color blanco con gris, y ese gris tiene un acabado metálico, sumándole a eso el interruptor Cherry MX Speed color plata, lo que conseguimos es esto. Colores vivos, muy vivos y brillantes, algo que no se puede conseguir en otros teclados de color negro. El negro absorbe el color blanco resalta los colores. Otros teclados, encima de ser de color negro, su interruptor puede ser Cherry MX Red. Si tienes el Cherry MX Red y le pones un color LED rojo, se verá algo morado azulado. Si le pones un color blanco, al tener Cherry MX Red, se verá algo rojizo mínimo o algo amarillo o amarillento mínimo. Este no, con este tú pones blanco y es blanco, se ve más real al tener el interruptor color plata. Y sin duda me atrevo a decir a boca llena que este es el mejor teclado de Corsair en cuanto a iluminación RGB. Hablemos un poco de su software. Este es el interfaz. Como pueden ver, todo es seleccionable, cada tecla, todo, absolutamente todo. Asignación de teclas. Le damos a más y aquí tenemos todo tipo de asignación con las teclas: pulsación, selección de idioma, texto, multimedia, iniciar aplicación con solamente tocar una tecla, macros. Tenemos un montón de cosas. Asignación de teclas de hardware. Aquí tenemos algo similar, pero ya esto es cuando el software no se esté ejecutando. Cuando el software no se esté ejecutando, las asignaciones que tengamos añadidas aquí van a funcionar como si el software estuviera iniciado. Efecto de iluminación. Aquí, como pueden ver, yo tengo ya mi configuración con mi teclado. El teclado numérico lo tengo color púrpura, las flechas arriba, abajo, izquierda, derecha, un verde manzana, el espacio, WASD, Escape, los F y el teclado multimedia. Aquí podemos hacer lo que sea, prácticamente lo que sea. Le damos a añadir y tenemos aquí efectos, lluvia, iluminación de teclado, visor, personalizado, gradual, onda. Esos son súper personalizables. Enlace de iluminación. Esto significa que todos los accesorios que tengamos de la marca, al poner cada efecto de estos, todo se sincroniza. O sea, estos son independientes. Aquí podemos poner cada efecto a cualquier pieza. Ejemplo, en mi caso yo tengo el enfriamiento, tengo una alfombra, tengo la base de audífonos, tengo el mouse, tengo la RAM, tengo ventiladores, las tiras LED, más ventiladores. Esto significa que en esta parte de aquí podemos poner independiente en cada periférico, pero en enlace de iluminación, al elegir un solo, se sincroniza en todos los periféricos. Así de simple. Por eso me encanta este software. Ya al final del video lo vamos a poner, como siempre, los efectos RGB. Iluminación de hardware. Aquí lo que hacemos es que añadimos
algún efecto igual para cuando el software no se esté ejecutando, pero efectos RGB. Lo otro eran asignaciones de tecla y así. Ejemplo, si queremos que cuando la computadora esté apagada el teclado se encienda arcoíris, seleccionamos un arcoíris o ola de color, o un visor, o iluminación del teclado, que cada vez que presionemos una tecla se enciendan las demás luces. Yo lo tengo en neutro porque si tengo la computadora apagada no me gusta que esté el teclado encendido. O sea, yo no tengo ningún efecto. Lo tengo así. En rendimiento, esto era lo que quería hablar de las teclas de bloqueo al principio del video. Al presionar esa tecla de bloqueo, aquí está on, off. También tenemos el botón de brillo. Eso también, ese color lo podemos cambiar. Podemos poner el color que queramos. Mira, aquí está. Si quiero pongo la tecla de bloqueo roja. No. Cualquier color. Cuando esté en on. Mientras está off, la tengo en rojo. También tenemos la opción de cuando activemos la tecla de bloqueo, deshabilitar Alterna Tab. Todos sabemos que Alterna Tab minimiza el juego. También deshabilita Alterna F4. Todo el mundo sabe que Alterna F4 es para cerrar un programa. Y deshabilita mayúscula Tab. Deshabilita la tecla de Windows. Eso es súper útil porque a veces estamos jugando y pisamos la tecla de Alterna y sin querer le damos a la tecla de Windows. Se minimiza el juego también y perdemos la racha que llevemos en el momento. Entonces yo solamente tengo bloqueado ese, que cuando yo lo activo, la tecla de bloqueo no permite acceder a la tecla de Windows. Aquí en configuración de dispositivo buscamos actualizaciones, tenemos la frecuencia de sondeo, ese es el tiempo de respuesta del teclado, 1000 Hz, 1 milisegundo, el brillo del teclado y también el diseño actual, Norteamérica y China. Y eso es todo por el software de Corsair. Sigamos con el video. Hablemos un poco del precio. Cuesta unos $180 en Amazon Estados Unidos. A eso le sumamos los impuestos de Amazon y envío y tenemos un teclado de entre $193 a $200, dependiendo del envío o si tenemos Amazon Prime. Es un teclado sumamente caro, pero debemos tener en cuenta ciertas cosas. Número 1. Tenemos el mejor teclado de la marca en cuanto a iluminación RGB. Número 2. Tenemos el mejor interruptor para gaming, el Cherry MX Speed, y encima de eso 1 milisegundo en tiempo de respuesta y con un accionamiento rápido de 1.2 milímetros. Número 3. Teclas multimedia. Número 4. Teclas de PVT. Número 5. Teclado de buenísima calidad. Las tomas hablan por sí solas. Sí, es un teclado caro. No es el más caro de todos, pero ya de por sí, dar $200 por un teclado es caro. Y si me preguntan si lo compraría, pues claramente sí. Y más en mi caso, ya que tengo una GPU blanco color plata, tengo un case blanco color plata, y este teclado es el perfecto para mí. Así que nada, ya es todo por este video. Si les gustó el video me lo hacen saber con un like, un comentario y compartiendo este video. Recuerda suscribirte y activar la campana de notificación para que no te pierdas ninguno de mis videos. Muchas gracias por llegar hasta el final y los dejo con los efectos RGB del teclado Corsair MK2 Special Edition. Y hasta la próxima.